ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯖꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯊꯥꯡ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ Crazy lol. Ash, moróksid이 사니해. 잠깐. 함이는 매암 쌩어. Tungganbini sina. Kaska. Chứ kìa ai nhỉ? Kit. Akak ko di leitro. Akak bi sembido. ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯁꯣꯟꯗꯩꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯥꯎꯅ ꯀꯦꯖꯤꯗ 450 Sina si gas cup natra Meitei manungda malay balay ma'am Sina nupi keithel 3 Hoi bi ima keithel haidana Kai nga leiba la amane leiba loire mayam gai thong dore Hojai gi bunga ima mai gi ga hoyum lai